Ma ti... Allora, via qua No, indietro Vieni qua Allora, così, così Schiena, schiena Schiena, schiena No, tu girati Ok, cammina lentamente In avanti Eh, ti fermi Ti fermi Sì, 3, 2, 1 E ci giriamo Ok Diverso di me Ma ti verso di me Guarda dove sto io No, non stai verso di me Oh, così No, non mi spara Aspetta Ok, rifacciamo Da qua Vieni, facciamo quello ufficiale Vai, schiena, schiena Pronto? Vai, faccio io 31 Quando arriviamo e... Aspetta, è pronto? Vai So già che morirò Oddio 3, 2, 1 No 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 Non fa un cazzo di danno sta cosa Dai, non ti ammazza Dai, non ti ammazza Dai, non ti ammazza